Heyi, bone Ondela, andiyazi ngathi seqala nje noDisemba ndigula kangaka. Hayi, ndibuyekile utywala mna. Yena nami into kanti nedumbe. Ndibuyekile utywala. Yho. Uyekile mna buselaphi izolo? Ndisele emadaweli enkazaneni yam. Yho, fondini. Eh, Yho. ngathi nedumbe. Oh, hayi ndiyacela. Kodwa abantu. mathenga ibhibe one one right kodwa. Heyi, Akuba ibhibe one. ukubuya yonke into le. Hey, fondini. Hayi, Hayi, Ondela. mandlangisa mani. Ndiyamcela umntu womthetho ngoku wandibhaqa ndinxelile aze andifake ngasemva esikwatini. Yho, Ah, Akubambe. hayi ndiyibekile utywala. Rha. Hey mntanam, ngeke ndikuthandazele. Hey mntanam, kwenzeka ntoni? Andiyazi uba kuqala singena kwifestive kodwa mna ndinje. Thixo wam, masikaqala uqala mntanam. Heyi, ingathi esi situlo ungasibuyisa phantsi mntanam. Heyi, andani nendwana ziyeka nini ungena. Zizo ziqinisekileyo wena. Yes. Usomagwaza. Hayi, Usomagwaza ndiyekile. mntanam. Ndibuyekile na. Oh, zokugwaza ngalo mkhondo. Hayi, ndibulala bafuma ne. Eh, hayi mna bulala mntanam. Thixo xa uphuma. Okay mntanam, buyeke ne. Yho. Abuyeke mntanam, abuyeke. Yho. Abuyeke mntanam. Abuyeke. Yho. Awulale kakuhle mntanam. Hayi nasi iroom ngapha kaloku sisitulo esi. Ah, ndiseze. Ndikuseze mntanam. Yho mntanam. Ndaqhobela izandla. Ugqibile. Oh.